Pemirsa, sebanyak 69 ABK Diamond Princess akan diturunkan dari KRI Suharto ke Pulau Sebaru Kecil Kepulauan Seribu DKI Jakarta. Selengkapnya kita bergabung bersama rekan Abdi Aswar saya di Pulau Lipan Kepulauan Seribu. Abdi, bagaimana kondisi terakhir di wilayah Kepulauan Seribu? Apakah para WNI ABK sudah tiba sampai saat ini di Pulau Sebaru Kecil? Ya Marvin dan juga pemirsa, hingga saat ini kami masih menanti penurunan 69 ABK Diamond Princess dari KRI Dr. Suharto untuk diantarkan menuju ke Pulau Sebaru Kecil untuk menjalani masa observasi. Berbagai persiapan untuk hari ini juga sudah dilakukan dan disiagakan, termasuk tadi salah satunya adalah pengantaran logistik berupa toilet portable yang diantarkan langsung oleh kapal LCT yang diantarkan langsung oleh kapal LCT dan juga merapat di sebelah dermaga di Pulau Sebaru Kecil. Untuk pengantaran logistik berupa toilet portable ini merupakan salah satu hal pendukung untuk sanitasi dan juga berbagai perlengkapan lainnya jelang 69 ABK Diamond Princess ini untuk menjalani masa observasi di Pulau Sebaru Kecil. Sementara itu sebelumnya sudah diagendakan bahwa penurunan 69 ABK Diamond Princess ini dijadwalkan akan berlangsung pada pukul 8 pagi waktu Indonesia bagian Barat. Namun hingga saat ini kami belum melihat adanya tanda-tanda pergerakan WNI ini dari KRI Dr. Suharto untuk menuju ke Pulau Sebaru Kecil. Informasi yang terakhir kami dapatkan bahwa 69 WNI ini sebelum diturunkan dari KRI Dr. Suharto harus menunggu hasil uji lab yang saat ini tengah dilakukan uji lab di Balitbangkes Kementerian Kesehatan Jakarta. Informasi terakhir yang kami dapatkan dari Ahmad Yuryanto sebagai Sesditjen P2P Kemenkes yang mengatakan hingga hari kemarin sudah ada sebanyak 67 spesimen yang hasilnya keluar dan dinyatakan negatif dari COVID-19 atau virus corona. Dua sisanya ini juga masih menunggu untuk dilakukan pengujian dan juga tes lab lanjutan karena spesimen yang diambil kemarin ini rusak sehingga dibutuhkan spesimen dan juga sampel baru untuk diambil dan juga kembali dilakukan uji di laboratorium di Balitbangkes Kemenkes. Dan hingga saat ini kami masih menanti proses penurunan yang akan dilakukan dari KRI Dr. Suharto menuju ke Pulau Sebaru Kecil. Kemudian informasi terupdate yang baru saja juga kami dapatkan bahwa satu orang nantinya tidak akan diturunkan dari KRI Dr. Suharto untuk penurunan hari ini akan dilakukan bertahap. Satu orang ini dikabarkan karena mengeluh mengidap batuk begitu sehingga masih akan dilakukan observasi mendalam di KRI Dr. Suharto dan spesimennya akan kembali diambil untuk dilanjutkan uji laboratorium. Dan hingga saat ini belum ada aktivitas apapun untuk penurunan ABK Diamond Princess menuju ke Pulau Sebaru Kecil. Namun untuk pengamanan ini juga terus disiagakan sejak pagi tadi hingga saat ini dari Kopaska. Marvin. Iya Abdi, dari informasi yang Anda dapatkan, apakah hanya satu orang itu saja yang akan menjalani observasi ulang atau keseluruhan dari 68 orang lain akan kembali melakukan pemeriksaan ulang? Ya, untuk yang akan melakukan pemeriksaan ulang hanya satu orang tadi saja yang kami baru dapat informasinya. Kemudian untuk sisanya 68 ini akan diturunkan secara bertahap. Namun pastinya pukul berapa WNI ini akan diturunkan kami belum mendapatkan informasi terkininya. Karena memang yang di awalnya dijadwalkan pada pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat, namun hingga saat ini belum juga ada pergerakan dari KRI Dr. Suharto. Kami juga masih terus menanti apakah memang kendala belum diturunkannya WNI ini karena memang masih ada hasil tes yang ditunggu karena memang sebelum diturunkan ke Pulau Sebaru Kecil seluruh WNI ini harus dipastikan negatif dari virus corona. Sebelumnya juga sudah dihasilkan ataupun melalui hasil tes yang kemarin juga sudah ditetapkan 67 ini negatif dari COVID-19, namun dua sisanya ini juga masih dilakukan pengambilan sampel ataupun spesimen karena spesimen sebelumnya ini rusak dan juga harus diambil spesimen baru begitu dan juga masih menunggu hasil uji lab. Dan hal ini yang mungkin bisa menjadi salah satu kendala di lapangan sehingga WNI hingga saat ini masih belum diturunkan. Dan kami juga masih menanti keterangan selengkapnya seperti apa kendala yang dihadapi, mengapa hingga saat ini belum juga WNI 69 dari Diamond Princess ini belum juga diturunkan dan juga melenceng dari jadwal yang ditetapkan pada hari kemarin yaitu pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat. Sekian yang dapat kami informasikan untuk saat ini. Kembali ke Anda di studio, Marvin. Abdi Aswar saya, kami akan nantikan informasi terkini dari Anda, pemirsa.